E tūlanga whai e Paula Ruotolo i he whamiri ne toko varu. Ne mawai tau tonu i uwea nei o wholau ki Karetonia, fualoa tana no whai hene ngā ue te whenua. Fitungu furuma ono ne hau maloloa i ki uwea nei kua oho ana lewa, pea nā whiriwhiri ke whaulai he nito nā mauri. Fitungu furuma fitu ne ka matalangai to nā wharekai, o hoki toka lelei te warungu furuma toru, pea whakahingoa lewa ko te lomi peu. I te temi ani kua ilo e whiaunga e Paula te uhinga o te ngau e whai o te re whai wharekai, pea kua mahino kia i te mauhinga o te whawhine i te langa mauri o te terituare. He aonga lahi ana whakakaukau ki te whakahaere ki mua o te whenua. Ki te uhinga tau pau whamiri o te whawhine uvea, e toi poto pei e tona whakatau hoa mo ana ngau e furi e na tuulaki, whahi ai e whakamooni kia i Paula. Pea i te laka o te temi ki mua e hake ai mo tana whakakaukau. Ka pau te tau furi kua ia te aha whakamauhinga o te whawhine, e manatu Paula, ko he whainga maari e aia ke whakahate hahai whawhine, kua whiala tana taulanga whenua. E whakaamutana loto ke hokoa te paupou ki o te ungau whakatufunga, mauri anga o te hahai whawhine.